Yung nanonood siya. Tito? Isa pa, isang bang tito? Jethro! Oh, ulit sa lolo, ulit sa lolo. O, da. Lolo daw, lolo. Lolo? Hector. Hector, Lola? White yan, white. White color. Lola? Hector pa rin. Lola Marlene. Dali ulit, lola. Lola Marlene. Marlene. Tito. Si Lolo. Ayan. Aldrich. Nag-mix na. Lolo Hector. Galing. Yan yung hindi siya makatulog kagabi. Nagising na ano. Yun ang lesson namin. Ay, very good. Na, tsaka tito. Ano, tito nga, tito ulit. Tito. Aldrich. Aldrich. Tito. Isa pa. Isang tito. Tito. Tito, ano pa? Aldrich. Isa pang tito. Ano dito? Tito. 2, 3, 4. Count. One muna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Next. Ano next? 9. Next.